Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinangsal si erkinar. Kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin, o Tuhan, malem atena ibahanNdu, meriah ukurna ngidah perbahanenNdu. Bali ras kalak si meriah ukur tupung paksa peranin, tah pe asum mbagi-mbagiken barang rampasen. Sebab enggo iambekkenNdu babanna si mberat, enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbanca mesui barana. Bangsa e enggo italukenNdu, bangsa si alu kejam nindas bangsaNdu. Enggo italukenNdu ia bagi tentera Midian nai. Sepatu tentera si reh nerang bangsaNdu, bage pe uisna si megara erkiteken dareh isuluh keri ipan api. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta, ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. KuasaNa tetap reh belangna, janah kerajanNa lalap lit i bas dame. Ia jadi gancih Raja Daud. Ia merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren, genduari nari seh rasa lalap. Si enda kerina jadi sebab bage kap sura-sura Tuhan si Mada Kuasa. Iulangi kami sekali nari, si enda kerina jadi sebab bage kap sura-sura Tuhan si Mada Kuasa. Salom mejuah-juah man perpulungen. I bas paksa tahun pendungi gerejanta, sebelum kita memasuki Advent i bas wari enda. I bas minggu si lepas tema si ibereken man banta, lit paksana kita nadingken kegeluhen enda. Sa ibacaken Pendeta Maslan Sitepu i bas mimbar nari, tungkuk kami, bagen kepeken perdalanen kegeluhenta. Lit paksana kita nadingken kegeluhen enda. Tetap ngatakenca maka kita enda bagi bunga si terlap erpagi-pagi seh kal jilena. Rabun melus me ia, janah lesap pe. Paksa wari Minggu ndai, inget kami, kekelengen kami, kempu kami paksana rumah sakit. Rana i bas pusuh kami, langsung iue kami selamat ulang tahun kempu. Tuhan si nambati kita. Pas bas wari Minggu ndai me ia berulang tahun, anak kekelengenta enda, si paksa enda si adep-adep i tengah-tengah runggunta enda. La ndekah aku ertima, si balas anak kekelengen kami nande Handa. Bujur totondu bulang, totoken terus kempundu, paksana ia transfusi dareh. Tunggu aku i bas bangku gereja, lanai melala kupindo man Tuhan, Tuhan sampati kami. Hanya itu. Sebab ertahun-tahun Kami ertoto ras kempu kami enda setiap jam 12 malam. Masa-masa Covid pe bage me ikengken kami, idah kami la ia tunduh i rumah sakit, i rumah nari kami ertoto ras orang tuana. Tuhan, bahan sada kesaksin si mbelin man kempu kami Egi, si bas ia memutusken perdalanen kegeluhenna. Tuhan, adi Kam ncidahken enda, tek me kami kerina maka Kam Tuhan e, Kam Bapa kami. Sebab kai si iputusken kempu kami Egi, jarang kami ngasup nentuken langkah-langkah e. Tapi Tuhan la njawab doa kami bertahun-tahun. E maka i bas nderbih jam 4 erpagi-pagi, tehndu kin, begindu kin kai pertoton anak kekelengenku enda, nina Tuhan. Aku kap permakan si tuhu-tuhu. Aku adalah gembala yang baik. Adi sekalak permakan, idahna biri-birina si paksana sakit, kote ia. Iangkipna biri-biri e, ibabana ku rumah, itambarina, janah malem biri-biri e. Salah kin permakan e? Labo la idah Tuhan perbeben. Lit i bas kempu kami Egi. Tapi nina Tuhan, "Perukurenku la bagi perukurenndu, jalanku bukanlah jalanmu." Ateku min, makana adi sehat kempu enda, bahwa apa yang dilakukan anak kekelengen kami, Egi, itu adalah benar, karena dia mempertaruhkan iman dalam perjalanan hidupnya. Tapi wari enda ijawab Tuhan, "La bagi si ukurindu, nakku. Keleng kal ateku ndehara si ikelengindu e." I bas paksana mulih me ia ku rumah Bapa. Ibegindu kin kai pertotonna? Ngah berni sanga kam tunduh e, tatapna me kam, katakenna me bujur man bandu, man orang tua pe kerina ietehna uga latehndu. E maka seandaina ia banci ngerana i bas paksa enda, nina, "Mama, di saat aku hampir lelah melawan penyakitku, Mama masih mampu membuat aku tersenyum dan tertawa." Terima kasih, Mama. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, suamiku tercinta. Aku tahu betapa besarnya cintamu. Tanganmu selalu membelai dan membalut lukaku. Namun kini, aku tidak mampu lagi untuk bertahan. Karena tangan Tuhan telah merangkul aku dan memeluk aku dengan erat. Tuhan lebih mencintai aku. Kini saatnya aku boleh pulang ke rumah Bapa. Terima kasih, Mama, Bapa, Bibi, Bengkila, adek-adekku tercinta, dan semua teman setiaku. Mama, aku tahu di saat mulut tidak mampu lagi untuk berkata-kata, maka air matamulah yang berbicara. Tuhan tahu arti tetes air mata. Maafkan anakmu. Selamat tinggal. Sampai jumpa di keabadian. Tahun ini dan untuk tahun-tahun berikutnya, aku bernatal di rumah Bapa di surga. Selamat Natal. Rumah Sakit Cibabat, 2 Desember 23, Handayani. Enggo gia lawes kekelengenta, nadingken kerina si kelengina. Tangis bas pusuh, mata terilu, kempak Dibata kita erlebuh. Amin. Mari ras kita ertoto. Paksa enda Tuhan, tek kami, anak kekelengen kami i bas tanNdu. Terpuji Kam, Tuhan, bahanlah keriahen, nggantiken kecedan ate i bas kegeluhen kami. Air mata Kam sanggup merubah menjadi mata air. Bapa, sampati kami, kelengi kami, pengasup kami ngidah kuasaNdu ras ngalokenca. I bas Kristus kami ertoto.